Di apala partingkian on tutu laho mambuat tua ni gondang ma hami, asa dapot angka na uli dapot na denggan. Alani i amang pandenami, sude ulaon on ingkon marbinoto do Amanta na martua Debata, jala marhaposan tu Ibana do hita di apala partingkian on. Alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma di hamu pandenami. Nunga dialualuhon hamu tu Amanta na martua Debata. Alualuhon damang ma jo tu raja na liat na lolo. Pandenami, marsahala do inna na mate, martondi do na mangolu. Alani i amang rajanami, pandenami, alualuhon ma jo tu saluhut sahala, anggiat manumpahi di ulaon parsaurmatuaon ni damang on di apala partingkian on. Atik dia rajanami, pandenami di apala partingkian on, di hurang pandohan hami manang di pangalangkanami adong hahurangannami. Asa mangido maaf jo hami tu saluhutna tu liat na lolo, tu raja na ro di angka ulaon partingkian on. Asa baen jo pangidoannami tu raja na ro di partingkian on, asa anggiat une jala denggan di pangidoannami, asa alualuhon jo, asa hami mangido maaf di ulaon on, asa anggiat tiur jala denggan dilehon ari na torang di apala partingkian on. Mauliate ma pandenami, nunga las rohanami, nunga be lolo hamu saluhutna angka.